Tere, mina olen Karl-Erik Taukar, muusik Tallinnast. Ma ei tea, äkki see on nii loll. See on nagu see miljoni mängu nobedate näpude voor, vaata. No enne 7 tuule poole, mis on siis nii-öelda minu esimene soolosingel, olin ma ju ikkagi teie õiguslik bass-gitarist erinevates bändides. Ja sa mõtlen, milline oli mu looming. Ma arvan, et minu looming võibolla oli tegelikult enne seda kõige nagu kuuldavam mu kooli aegses bändis Serge Amber, mis tegelikult ei olnud üldse nii halb bänd, kui selle nime järgi võiks arvata. aga jaa, noh, selles mõttes see on selline minu esimene koht, kus ma sain ennast nagu väljendada. Aga eks ma rääkisin kaasa ka bändis John Four näiteks, kus ma küll üsna lühikest aega mängisin vahetult enne Superstari saadet. See oli väga hea bänd, see oli esimene nagu sõike päris bänd mul, mille olid päris unistused ja päris plaanid. Superstari, ütleme siis, jah, Superstari saate nii-öelda ja 7 tuule poole vahel oli tegelikult mu looming selline võibolla kobav ja eksperimentaalne. Et ma käisin siin samas Downtown Studios tegelikult salvestamas põhimõtteliselt Superstari saate bändiga oma demosid. Ja noh, need olid siuksed demod, mille peale tegelikult ütlesid siin pop-produtsendid, et väga lahe, et kunagi võiks nende peale ka mõelda, aga et võibolla teeme midagi nagu mainstreamimat. Ja selles mõttes need demod on mul, ma arvan, kusagil alles. Need olid sellised võits alternatiivsed, kui päris aus olla. Kaua olen ma teinud tööd, aeg on elada. Liiga kaua samad näod, käes on aeg teile asuda. 7 tuule poole oli selline, no see ma võiks sellest suht pikalt rääkida, aga ma üritan teha lühidalt. Et see oli niimoodi, et noh, tegelikult ju mina olin ju Superstari saates neljas, et ma ei saanud seda 20 000 eurost plaadilepingut Downtown Studio ja Universal Musicuga. Et selles mõttes oli päris nagu noh, hea juhus, et Stig Rästa ja Fred Krieger tahtsid teha minuga tegelikult seda lugu ja seda projekti sellel ajal, kui tegelikult oli neil Facelift Tear ja Rasmus Randvee nii-öelda noh, selline makstud ja suur selline projekt juba majas. Et see oli nagu tore. Kuidas see loo tegemine algas? See algas Stigi demost, millele ma ise kirjutasin bridge'i osa ja natuke aitasin tekstiga, aga üldiselt minu sellist nagu laulukirjutamist peale selle bridge'i osa seal suurt ei olnud. Küll, aga ma mäletan, me tegime seda lugu, mul oli veits ettekujutus, et ma mängin kõik instrumentid ise sisse, sest et meil ei olnud ju veel bändi või mul ei olnud bändi. Gitarri käis meil abis mängima see Elmar Liitma, siis Stig mängis ise klaffi osad ja siis oli siuke trummi salvestus algas. Et meil oli siin trummikomplekt oli püsti ja ma ise siis nii-öelda tegin seal trummide taga sooja, et hakkame nüüd lööme selle loo sisse. Ja siis me tegime mingi paar teiki, Stig oli seal nuppude taga, siuke veits kodukootud vibe oli kõigel ja ma olin seal nagu selles boothis, vocal boothis salvestasin trumme, noh, mis tegelikult ei ole ka väga õige, sest trummid on tegelikult vaja ruumi, aga noh, me tegime seal vocal boothis neid. Ja siis ma vaatan, Stig seal midagi, noh, nuppude taga seal vaatab, noh, talkback mikris ütleb, noh, pane veel üks take. Noh, tavai, mängin, on ju enam vähem, nagu oma arust olen nagu istunud nagu enam-vähem loksun nagu gruuvis. Ja siis mingi hetk vaatan, Stig hakkab telefoniga rääkima teises sellel, kui ma mängin, räägib seal telefoniga. Ma vaatan, räägib telefoniga. Stig lõppes ära, siis Stig oli siuke, et jaa, kuule, aitäh sulle, et ma rääksin Mick Simsoniga ära, et ta tuleb homme ja mängib need trummid sisse. Ma olen siuke, jää küll, las. Ja siis lõpuks tuligi Mick Simson ja mängis ideaalse tracki. Niimoodi, et, aga mina mängisin siis akust, gitarri ja bassi ja voksid ja päkid. Mega tunne oli kuulda seda esimest korda raadiost. Ma arvan, see vist oligi ilma üldse siin kuidagi häid seoseid loomata, see oli ilmselt Sky Plus. Sest et Sky Plus hakkas seda lugu hästi mängima kohe ja ma sõitsin tegelikult, me olime just selle loo välja annud, ma sõitsin vist, mul oli tol päeval kaks esinemist, siis inimesel, kellel oli just välja tulnud esimene lugu.
ma sõitsin vist Tartu esinemiselt Pärnusse ja siis ma kuulsin Sky Plussist seda lugu ja siis kui Pärnusse kohale jõudsin, siis ma esinesin Sunseti terrassil üksinda vist akustiga. Ja rahvas laulis refrääni juba kaasa. Et see oli siuke, ühes päevas oli päris palju elamusi. Ma ei tea, kas mul oli 7 tuule poolega kohe nagu pikk plaan. No võibolla ikkagi mõtted, kuna me järgmine aasta juba samal ajal oli meil plaat väljas, siis tõenäoliselt ikkagi mingid mõtted olid nagu, et selle asja peaks vormistama ka albumiks. Ja see oli 2013, 31 august, mida see lugu välja tuli. Suve lugu augusti lõpus. Et meeletud meediaplaan ei olnud ja kõik oli veitis juba suvaline. Et noh, kui 7 tuule poole oli siis väljas, siis ta nagu paari kuuga oli juba päris selline suur lugu ja oli aasta hitilisegi Raadio 2 teine. Et siis nagu oli siuke, et noh, umbes keegi edistas, ma ei tea, võibolla ma edistin Stiigile, et kuule, et ma ei tea, teeks veel äkki nagu ühe loo. Ja siis me saime siin kokku, tegime vastu pandamatu mingi noh, põhimõtteliselt ühe õhtuga. Ja sealt vist võibolla kui see vastupandamatu ka nagu oli selline nagu kõigile ja hea tunne sellest ja see oli ka edukas lugu, et siis vist oli küll selline tunne juba, et tavai, teeme plaadi. Kärmid süügis tuuled, ammu mind ei heiduta, isegi kui kuulen tormide häält. Mina olen Vallo Kikas ja ma olen produtsent, miksija ja masterdaja siin Downtown Studios. Ma kohtusin, ma arvan, 2014. Fred Krieger helistas mulle, ma olin siis Hiiumaal garaasis, ma mäletan. Ma nüüd võibolla miksin midagi kokku, aga tegelikult pakkus mulle välja, et kuna ma olin teinud varasemalt paar lugu juba, mis olid hästi läinud, küll Hiiumalt, mitte siin Tallinna stuudios, siis ta pakkus välja, et ma võiksin tulla Tallinnasse ja proovida aidata kaasa Karl-Erik Taukari esimese albumi produtseerimisele ja salvestamisele. Kus juures ma isegi arvan, et mind oli esimesel plaadil, ma ei tea, kas nüüd rohkem, aga seal, noh, meil oli nagu täielik vabadus siin teha sisuliselt bändi plaat. Et, ja noh, esimesed kaks lugu olid ka nagu bändi lood. Et kuigi nagu me räägime songwritingust, siis tõenäoliselt teisel plaadil oli minu panus suurem, aga jah, ma arvan, et noh, ma arvan, et pooled lood olid vist nii-öelda minu kaaskirjutamisega nagu ka songwritingu mõttes. Minu esimene esmamulje oli väga positiivne, et ma sain terve bändiga kokku kohe ja mind võeti soojalt vastu. Kuigi ma olin eelnevalt tegelenud rohkem elektroonilise muusikaga ja see oli üsna suur väljakutse, et hakata rohkem ütleme, bändi muusikat tegema. Ei tornado takista, endale ma kindlaks jään. Esimeselt plaadilt ma ei oska otse välja tuua ühtegi lugu eraldi, aga nende kõikide produseerimine või siis salvestamine oli väga huvitav, sest ma ei olnud tegelikult enne salvestanud peale vokaali mitte ühtegi instrumenti ega mitte midagi. Ühesõnaga see käis nii, et tuli võtta Google ette, kirjutada sinna how to record acoustic guitar või siis mis iganes instrumentid meil olid parasjagu ja nii see läks. Noh, esimesed sellised suuremad hitid ja ka tegelikult hilisemalt nii mõnigi on ikkagi alguse saanud nagu täiesti Stiigi demost. Et see ei ole olnud niimoodi, et me siin kõik koos nüüd kirjutame seda lugu, vaid ikkagi sellised songwritingu asjad on olnud nagu Stiigil juba tegelikult valmis ja noh, need on niisugused lihtsad demod ja sellest me oleme siis ka suure töö tulemusena nii-öelda arendanud selle, mis ta lõpuks siis nagu valmiskujul on. Aga jah, seda on olnud päris palju, et Stiigilt tuleb demo, näiteks segased lood kunagi selle demo nimi oli Radio 2 millegi pärast. Ja siis mingi pool aastat hiljem sai sellest Raadio 2 aasta hit, et see oli mingi veider kokkusattumus. Kui ma mõtlen selle esimese plaadi peale ja tegelikult ka teise plaadi peale, aga just esimesest rääkides, siis mulle tegelikult tuleb meelde nagu see nagu üli hea vibe, mis meil oli nagu oma enda bändis. No see oli selline nagu ikkagi selline nagu
tõeline nagu noorus selles mõttes, et me olime kõik nagu ikkagi natuke veel nagu tõestamata. Et noh, need, kellest on ikkagi tänaseks saanud nagu esimese echeloni muusikud nagu René Puura ja Erik Kammiste ja tollal ajal mängis meiega Bright Pilvik, mu hea sõber, et siis see kooslus lihtsalt toimis. Meil oli väga palju vastuolusid ja Kammiste ja Puura ei olnud kindlasti need mehed, kes kujutasid ette, et nad on samas bändis mõni aeg veel varem. Mõni huvitavam seik esimese plaadi tegemiselt oli näiteks, kui üks hetk me salvestasime taustavokaale ja mingil hetkel oli René Puura paljas seal boksis, kus me ta vokaale salvestasime. Tähendab, ta pani vahepeal tule kustu ja järgmine hetk, kui ta pani tule põlema, olid tal püksid maas. Ta tundis ennast väga vabalt. See oli selline, igal ühel oli mingisugune nagu mingi oma rada. Me kõik nägime selles projektis ja selles koosluses nagu tulevikku. Me tahtsime panustada kõik ja see oli noh, meil oli drive. Siia maani on, aga see on nagu teistmoodi natukene praegu, et see oli nagu esimene, mis jääb alati nagu meelde. Ma arvan, vist esimene lugu, mis oli siis tõenäoliselt isegi vist siis enam jaolt, milles mul oli kõige suurem autorlus nii-öelda, oli Salaja. See oli teise plaadi lugu, kolmas, neljas singel. Ma olin enne seda nagu alati nagu veits kartnud eesti keeles nagu tekste kirjutada. Võigi ma olin proovinud ja sealt oli tulnud nagu, ei olnud nagu midagi eriti välja tulnud. Aga siis kuidagi nagu midagi nagu mingi klikk käis ära ja ma tundsin, et okei, et me oleme siin, tegime Kammistega selle loo refrääni siin parajasti ja siis mingisugune fraas hakkas mul nagu kõrvus käima ja noh, ülejäänud lugu oli ka poole tunniga nagu olid need read olid paperil. Et see oli esimene kord, kus jah, ma tundsin, et jah, näiteks ma suudan nagu eesti keeles nagu teksti kirjuta. Mingisugused tugevad emotsioonid oma enda elust. Tihti peale on nad ka kurvad. Ja tihti peale on nad ka väga, väga toredad. Et need on mingid emotsioonid, mida võibolla ei pea tingimata kasutama nagu konkreetselt nagu selle mälestusena, mis nad on. Aga ma olen aru saanud, et ka näitlejad nagu kasutavad lihtsalt mingisugust emotsiooni, mis neist on läbi käinud, mingi rolli mängimiseks, et ütleme näiteks, kui näitleja mängib Sari Mõrvarit, siis ta võibolla ei pea tingimata kedagi olema ära tapnud selleks, et seda usutavalt mängida, aga lihtsalt ütleme, et ta võtab mingi viha endast või mingi kurbuse. Ja mul on olnud samamoodi, et kõige paremad salmid või read, mis on mul nagu tulnud paperile, on ikkagi sellest, et kuidagi läbi selle käe, mis seda kirjutab, ikkagi ka on mingi reaalne emotsioon nagu taga. Teise albumi tegemine oli minu jaoks oluliselt arusaadavam protsessi mõttes ja ilmselt ka lähenemine julgem, kuna kui esimene plaat oli rohkem selline klassikalisem bändi muusika, siis teises me proovisime võib-olla rohkem juba mingisuguseid produelemente sisse tuua. Ja muidugi ma siis ei pidanud enam otseselt googeldama, kuidas midagi salvestada, et siis sai nagu rohkem muusikale keskenduda. Sain sinna sisse tuua kindlasti rohkem ennast võib-olla siis kui nii öelda. Ja. Terve esimene plaat ja üldse tegelikult kind of kogu mu isa on alati olnud nagu soundiliselt nagu absoluutselt mitte kuidagi nagu käes oleva trendiga seotud. Et noh, me ei ole mitte kunagi nagu üritanud, noh, näiteks kui me alustasime 2013, siis tegelikult oli juba Tropical House nagu jumala teemas ja kõik tegid juba sellist mõnusat nagu põksumist. Noh, me tulime mingi akustik rockiga põhimõtteliselt. 2014 oli täiesti EDM aeg juba vastu pandamatu ja esimene plaat, et meie sound on olnud alati, noh, põhimõtteliselt ikkagi bänd.
ja sisuliselt on see tähendanud ka seda, et meil on üks suur raadiojaam Eestis, kes ei ole kunagi ühtegi mu lugu mänginud, sest et see kõlab liiga vanamaaliselt. Ja ma tegelikult saan neist ka aru, sest et see kind of kõlabki nagu vanamaaliselt. Ja, aga teisalt jällegi see, et meil on see nii-öelda continuity või meil on mingisugune see nii-öelda oma mõnes mõttes täiesti vana sound, mis tegelikult noh, eriti praegu, kus põhimõtteliselt ilma räppimata nagu edetabelisse saada juba viimased, ma ei tea, 3-4 aastat on olnud ikkagi üsna keeruline. On see ikkagi mingisuguse oma nagu järgijaskonna või mingisugused oma austajad, kellele täpselt see meie sound meeldib, nagu on õnnestunud nagu endale nagu tekitada ja kutsuda need inimesed meiega kaasa. Et Tähti täis on öö oli tõesti selles mõttes nagu esimene lugu, mida me nagu tegelikult ka produtseerisime. Ja kus me nagu, kus nagu Vallo, meie Hiiuma produkunn, kes Tallinnasse elama tuli, tegelikult meie pärast, noh, ikkagi lasi nagu sule valla. Tähti täis on öö, sai kirjutatud Stigi ja ühe Rootsi poisi ja ühe Vene tüdruku poolt. Võib-olla sinna lisandus veel kirjutada, et seda ma hetkel ei mäleta. Aga see lugu oli ka selles mõttes tore, et nii mõnigi produtsent võttis vaevaks pärast mõned kiitvad sõnad mulle öelda selle töö puhul. See oli väga tore. Ma arvan, Vallo sai päris palju kiita ka selle töö eest, mis ta tegi, et see tegi mega tööd selle Tähti täis on ööga ja isegi sellised suured küünikud nagu Alar Kotkas Two Quick Startist umbes kirjutasid, et see on küll üks lugu, mida nagu tasub kuulata. Sealt edasi me nagu tegelikult hakkasime selle peale mõtlema, et okei, võib-olla me ikkagi nagu ainult trummi ja kidraga nagu ei tee need lugusid. Ma võiksin öelda, et üks iseloomu joon või omadus, mis mulle Karl-Erik Taukre puhul passib ja üldse ei passi, on võib-olla sama tegelikult. Selles mõttes, et on juba sihikindel ja juba nõudlik, mis mulle selles mõttes meeldib, et ma tahan ise ka jõuda nende lugude puhul väga hea tulemuseni, aga teinekord lihtsalt on juba nii, et palun on kavi, ma ei jaksa enam. Veits vaimu vaene nimi, nagu kaks tegelikult, kui ma hakkan mõtlema. Aga samas nagu veits geniaalne ka, sest lihtsalt kaks. Mitte keegi pole selle peale varem tulnud. Silmad avan iga hommik on sama, läind oled, kui ma alles magan. Lähedal oli selle plaadi, vist, nagu, selle plaadi ilmumise singel oligi lähedal tegelikult. Ja seal oli meil see pull, et meile tuli appi selline produvõlur nagu Ago Teppand, kes kirjutas tegelikult selle loo nagu suuresti teksti. Ja kirjutas nii hästi, et isegi Nublu Breakthrough singli üks mingi põhirida oli teid sealt loost võetud. Ja see oli niimoodi, et meil oli see põhi, see lähedali põhi sündis tegelikult Atlantise ööklubis Soundcheckis. Niimoodi, et mängisime meie Roudar Rain toonane filmis meid, me lihtsalt mängisime seda põhja. Ja siis ma kuulesin seda põhja kodus mingi, ma ei tea, 150 korda, üritasin sinna luua mingit salmi ja refi nagu mingit meloodiat. Ma tean, et kõik teised bändivennad sõitsid ka selle teemova lihtsalt mööda linna ringi ja üritasid midagi mõelda ja mitte midagi head ei tulnud. Ja siis oligi mingi kirjutel, saatsime Agole, Agolt tuli mingi, ma ei tea, 2 tundi hiljem nagu tekstiga koos nagu see nii-öelda top line. Ja siis Ago tuli veel siia, istus selle samasse putkasse ja umbes 2 ööd ja päeva nagu produtseeris seda vokaali, mis ma olin sisse laulunud ja siis oli lugu valmis. Ajalises mõttes on Karl-Erik Taukari kõik lood väga nõudlikud selles mõttes, et ega siin ükski lugu kergelt ei tule, et nendesse saab väga palju higi ja pisaraid panna, kui nii saab öelda. Siin on unetuid öid ja ütleme ka vahel tuleb mõni nagin ja tülikene sekka, mis küll enamasti kõik on pärast ära laabunud ilusti. Aga selles osas ma ei ütleks, et see lugu oluliselt erineb teistest lugudest. Et eks need, me kõik anname iga loo puhul enamasti endast parima ja see võtab aega. Hommikuti must, asja must ei saa.
sest see on selline tekst, mida nagu suudab ainult Ago nagu mõeldes, see on nagu teistmoodi, sest Ago on nagu suure osa elus Soomes elanud ja ta ei ole nagu, ta on nagu eest, ta on natuke nagu turist võib-olla eesti keeles. Aga ei, oli nagu selline, ma mäletan, et Maris Kõrvits kunagi postitas oma Facebooki, et ennustus ei, Karl-Erik Taukar on aasta hit 2017 või mis iganes ta oli. Nii küll ei läinud tegelikult, sest et ma ei tea, kas oli nagu ajastus võib-olla liiga hiline. Me tulime sellega alles aasta nii hilises faasis välja, et ta ei jõudnud nagu eriti hitiks minna. Aga ma ütleks, et tast tuli ikkagi päris edukas lugu ja seda lugu me kasutasime oma suurhalli kontserdi promoks. Ta oli nagu selline selle kontserdi selline nii-öelda soundtrack kind of. Nii et aga jah, need mõlemad lood tegelikult kind of nagu tõukusid ikkagi Tähti täis on ööst, sest et nad olid siuke nagu Siim Nestor, ütleks Eesti Daft Punk või ta oli nagu siukest mingit 70s niukest disco stringside nagu produ ja nad olid nagu mõnes mõttes lõid nagu teise suuna minu nagu musas üldse, et kui esimene on ikkagi siuke pop rock, siis teine ongi siuke nagu ikkagi four to the floor disco beatiga nagu Eesti Daft Punk. Popmuusika tegemine väga meeldib mulle sellepärast, et sinna saab punuda erinevate alternatiivsete muusikastiilide vahvamaid elemente sisse ja vaadata, mis välja tuleb. Mulle endale meeldib kõige rohkem, ma arvan, Tähti täis on sellepärast, et see ongi selline mõnusa pooleldi disco vibe'iga ja võib-olla see ongi üks nagu selline hea meenutuspunkt sellest teekonnast, kus nagu asjad muutusid minu jaoks huvitavamaks. Nende lugudega nagu need read ja tegelikult ka nüüd nagu kuule on nüüd see küsimus, et eks me oleme mõelnud, kas me, kui me nüüd plaadi teeme uue, siis nimega kolm, et kas me paneme need lood sinna peale. Ja see on alati, ma arvan, siuke, ma olen siin ka kolleegidelt kuulnud, et ühest küllest nad ju tegelikult ei ole selle plaaditsükli lood. Aga ometigi ma arvan, inimene, kes seda plaati kuulab või isegi äkki retro kujul selle CD-ne ostab, kui me selle välja anname, siis tekegi nagu neid lugusid tõenäoliselt tahab kuulda, sest et need on nagu talle juba tuttavad. Seega jah, need on sellised nagu üksikud singlid, millega ma ei teagi, mis me nendega teeme. Ma millegi pärast kahtustan, et me ikkagi paneme nad sinna kolmandale plaadile ka. Ma igal juhul saan kinnitada, et me teeme seda plaati. Et meil on ikkagi juba see nii-öelda demode nimekiri ja plaadi kontsepti Excel on nagu loodud. Mina tahan ühte, sina aga hoopis miskit muud. No super kange kaelne oli üks nendest lugudest, et me põrgatasime Stiigiga päris palju demosid kõigepealt. Ja see on nüüd üks nendest, kus oligi, mis on nagu muusikalises mõttes oli nii-öelda harmoonia, mitte päris, aga viis oli Stiigi esijärgses demos juba täpselt sellisel kujul olemas. Ja sealt edasi algas üks ilge uudne kolgata tee, mis oli selle loo teksti kirjutamine. Me oleme kirjutanud, ma arvan, mingi 6 komplekti sõnu sellele. Ja see ongi on üks suur tekstide nagu vahetamine. Aga ühel hetkel on jäänud, et mu elukaaslane Kerli nagu ütles, et kuule, et tavai, et selle loo temaatika peaks olema nagu midagi super kangelasega. Ja mille peale me põrgatasime seda Stiigiga. Stiig ütles selle peale, et okei, okay, et aga võib-olla tekst nagu natuke nagu nilbemaks seda sõna, et või noh, et nagu keeraks seda nagu kuidagi imelikuks ja paneks, et see on nagu super kange kaelne. Ja siis tegelikult oli jälle scratch everything else ja jälle nullist nagu selle temaatikaga. Ja ma ei tea, me oleme seda timmind veel isegi siin stuudios mingit ridu nagu tunnetanud ja mõelnud, kuidas nagu see võiks paremini nagu meelde jääv. Ja sellega me saame nagu teksti nagu paika ja siis algas järgmine kolgata tee, mis on muidugi ka väga nagu lõbus ja loominguline, aga see on selle loo nagu produmine olnud. Et kui meie Valloga oleme need, kes nagu suuresti ka minu mahitusel teine kord oleme võimelised ühe looga istuma siin stuudios nagu
kolm nädalat näiteks, siis Stig on see, et kui ta selle loo valmis kirjutab, siis ta põhimõtteliselt ta ei viitsi seda isegi ühte korda enam kuulata. Sest ta juba tahab järgmist lugu teha. Ja siis ongi Stig on see, kes vahepeal käib siin stutis ja ütleb meile, et mehed, see lugu on ammu valmis. Kõik aitab. Laske välja. Ja siis me oleme jälle süksed, et ei, et okei, et selle häti peaks ikkagi veel laivis üle mängima, et see sample ei ole päris see. Ja siis on no, Hans tuleb korollaga kohale, paneb oma häti püsti, teeme selle häti sisse, siis kuuleme seda. Et mul on tegelikult mul on üli hea meel, et mul on siuke nagu tüüp nagu Vallo Kikas, kes nagu on nõus seda kõike kaasa tegema. Ma ei kujuta ette, kas mina tema rollis oleks nõus nagu nii kaua ja nii palju oma vabast ajast tegelikult pühendama nagu see on uskumatu, see on väga lahe. Ma loodan, et ta saab varsti puhkama. Ükskõik mis Uus lugu superkangekaelne eristub viis aastat tagasi tehtud lugudest võib-olla ikkagi selle poolest, et me proovime teha modernsemat produktsiooni, vähem bändi ja rohkem siis kaasaegset popmuusikat, kui nii saab öelda. Kui ma näeksin nagu ennast, 8 aastat tagasi, ja, kui me seda esimest lugu tegime, et mis ma talle ütleksin siis. Ma tegelikult ei tahaks talle midagi öelda. Ma võibolla vaataks teda lihtsalt ja võibolla teeks väikse facepalmi ja lihtsalt ütleks, et tavai, las ta teeb edasi. Küll ta jõuab kunagi, küll ta kasvab. Aga kui ma saaks talle kuidagi nagu niimoodi öelda, et ta hulluks ei lähe, kui ta näeb oma klooni, küll natukene vanemal kujul, ma saaks talle kuidagi midagi nagu istutada aiju, siis ma võibolla ütleks talle, et ega tegelikult nagu ega selle nagu au ja kuuldusega nagu kuidas ma ütlen, et noh et see on kõik nagu see on nüüd olles nagu noh oma tunnustusi juba kätte saanud ja kogenud nüüd on seda muidugi lihtne öelda aga need ei ole kõige olulisemad. Tegelikult on oluline ikkagi isiklik hinge rahu. Ja eks ma olen ka aastate jooksul võibolla nagu oma nagu sellises võibolla kerges nagu kretinismis ja perfektsionismis nagu siin ka Vallo jutust võibolla kuulda oli nagu võibolla mõni kord kerge sellise kontrolli friigina üritanud nagu sellest mängu ilu nagu kuidagi välja võtta ja lihtsalt nagu noh, pressida midagi senikaua, kuni see oleks nagu minu silmis ideaalne. Aga jah, ma ei tea, kas võibolla see on ikkagi õige olnud, sest et nagu ma ei taha ka seda, et kui ma ütleme pärast vaatan mingit tehtud asja ja siis mind midagi kripeldab. Kas sa oled praegu õnnelik selles hetkes, kus sa oled oma muusikaga? Ma arvan, et ma praegu olen küll õnnelik, jah.